Pramotani sikla fan bedek YTF rok kuri chukya lukurok no sakthari chubalai no tongo salbari akari yang yakeyang. Bubak ragi no sawi ro harjak tongo YTF rok ongkha thinang ni sengkrak haini bagui thinang ni future lukurok no chukya rok no chubawi tongdi hini samani okok no naragui YTF rok chubawi no tongkho kebel nukhung sak chukya amhairong no nai. Yang laithangnai 3 tarik May o YTF songsamani sal eba foundation salni salono Durontoparani Shankar Deborma no khongsa nok tanggerimani YTF rok yang West District President Jiten Debormani tuidul mongbai nok kotal tangai akoi pai tini nok kotal paimani yagolo chengiriwi Fyogiriwi nok kotalo hapka Shankar Deborma haini bagi YTF rokni omahai samongno belai kheno kha furjaka takuk Shankar Deborma kuri jorao nukhung kebel jorao kotal nok manui nok tangai rijagui kotal nogo yaprui seui nok kotalo habi manmani bai khabai hambai yafarka YTF ni adong rokno takuk Shankar Deborma. Hambai sini media rangno tini oro sini Durontopara sini takuk Shankar-ni nok kotal je seng 3 tarik ni simi tanglaimani tini bo nok seui oro hapka ambagui singno rongma bagui belake khasrango bono tai seng sini YTF joto sini East Belbarini phaimanjaknai jotono no hambai oro tongbaio jotono tamni male seng prai 10 din hai nomui nok tanglaimani complete dingkha tai sini takuk nam Shankar bo belake khasrangjaka seng jotono sini Pirpramotha TWF YTF joto chubalai bisingtei seng jotoni chubai no kaham kai tangmangkha main jotoni hambaima rwmangkai sini West District ni President sini borong sini Sarjiten bini kaham ruk tanama no seng belake nokno fulfill kai success kai samung khaimangkha tai nokno paili malaikha keteba hambaima ro district ni joto YTF tai sini main kai sini bubagrani dagi mumbai seng kwbangma jagao seng o mas kaisani bisingono seng jaga toiri kha tai seng bubagrani dagi mumbai seng jaga obake nok tangkha tai seng sini tabuk sungnugui tongo sini ADC government hoite bo khwtwng bagmani seng o khwtwng bagmani bo seng kaham khe saimano sini ek somoyo sini borok sini kanmungno mane kwmai thangmani tabuk taisa hainhai sini risa tai kanung mo seng belaki sini jaka onbagi sini bubagrano paipla hambaima ro tai khulmung yafaru sini bubagranje enkai sini West District President sini Sarjitenabo belaki hambai sengno bai kete bo subawoi phandui abai ke pairi ma bagai hambai saborok nok kotal khe tangai rekhaba heke tangai jaka no tangri maka sini Pirpramotha no ano chubawoi kari ba tangai jaka pura complete khe pai rekha complete khana pai rekha dogo janala ro paiman bo dina paikha pai mane amne 7 taka serok ka seda seka nogo tinini sedrok sedro tabole bahai rok ma tongkha je agi je nok haimyago tongoi tabo abo khato belanya khak changka amake jogaman bisingtui kaham ke no mangkha nyo nin bungkhe an bung Shankar Deborma paran bung Durontopara